para sa proyekto asin pangangaipo kan sa tung parokya. Diyos an magbalos. An pong misang uwan idinudulot kadi mga minasunod na intensyon. Pasasalamat kan mga minasunod Disa del Parto, Mrs. Yellow Placides Tanyug and family, Roger Fermanti and family, Mark Anthony P. Biloro and family. Pasasalamat for passing the board exam, dulot ni Sofia Isabel Oxiano. Pasasalamat dulot ninda Mr. and Mrs. Eddie Bernal and family, Mrs. Nena Margati and family. In honor of the Holy Spirit, dulot ninda Mr. and Mrs. Eddie Bernal and family. Petition Mass to pass the medtech exam, dulot ni Thea Gwendolyn Vilitario. Petition Mass, dulot ni Grace Borja and family. Petition Mass, dulot ni Catherine Casaketi. Mass of the Holy Spirit, dulot ninda Mr. and Mrs. Eddie Bernal and family. Petition Mass, dulot ni Jolie and Abalia and family. Misa Kumun, dulot ni Disa del Parto. Misa Kumun, dulot ni Rachel Margati and family. Para sa kalag ni Aurora, dulot ni Marites Sain and family. Para sa kalag ni Julio A. Severina, dulot ni Jocelyn Bensal and family. Para sa kalag ni Lydia, dulot ni Maria Victoria Abalia. Para sa kalag ni Virginia, dulot Candurosan family. Para sa kalag ni Crisanta E. Zenaida from Anonymous. For the safe and good health, dulot ni Therese and Christian and family. As in misa pasasalamat, dulot ni Helen Rose Mendoza Floriano.
Nasa ikakagisyam na Domingo na po kita kan ordinaryong panahon. Day kita pababayaan kan Diyos kun makusog ang pagtubod niya to sa iya. Mayo dapat kitang katakutan kun day kita nagdudua-dua sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipahayag niya to sa Diyos na kita danay na nagsasarig sa iya. Ibutang tanapuan sa tung puso asin buot sa pagpuon kan Santa Misa na pamamayuan ni Reverend Father Pepe Pimentel. Matindog na puan gabos. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindog gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang
Danay niya to akuon ang satong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kagurangan ng Diyos. Merak man dugot sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa kaitaasan, asin sa dagat katulilungan, sa mga tao marahayan mo. Umami ka, tinurukyawi, ika sinasambami, ika kinapangaway ko. Ika, pinapasalamatan, Ika, dakula mo, kamurawayan, kagurangan na Diyos, aden langit nun, Diyos Ama, makakaman, kagurangan aking bukong Yesu Cristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinapan, kahirati kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinapan, kuhaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahirati kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kakulangan, ikasanaan mo parang ka. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, Diyos na makakaman sa kod paman, nasa pasabong kan Espiritu Santo, nangangas kaming magapod sa ngaran na Ama. Himuon mo na ang puso minas sa Espiritu, ning pagampon ning mga aki,
tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo, sa imong akin na kay bamong nabubuhay, asin nagahari. Kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanaunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa paghinanyo kan liturya kan tataramon. An-enot na babasahon, nagpapasabot sa to kan si Propeta Elias, na didisganar na ipamati sa iya ang Diyos nun na presensya na nagtatao nin kusugbuot. Hinanyugon po niya to, an-enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Naglaog si Elias sa lungib, tanganing magpalihis duman ning banggi. Uya, duminatong sa iya ang tataramon kan Diyos asin nagsabi, nag-aano ka digdi, Elias? Magluwas ka asin magtindog sa bukid, sa atubang kan kagurangnan. Uya an kagurangnan nag-aagi. May dakula sa kamakusog na duros na guminatak kan mga bukid, asin pinasa ang mga gapo sa atubang kan kagurangnan. Mayo sa duros an kagurangnan. Pakatapos kan duros, naglinog. Mayo sa linog an kagurangnan. Pakatapos kan linog, kalayo. Mayo sa kalayo an kagurangnan. Asin pakatapos kan kalayo, hinghing nin katuninongan. Pagkadangog kaini ni Elias, tinahoban niya an sa iyang lalawgon, kan sa iyang manto. Luminuwas, asin tuminindog siya sa bunganga kan groto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Dadangugon ko kung ano an itataram kan Diyos. Tamataram an kagurangnan nin katuninungan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya ang tabang niyang kaligtasan. Tanganing mag-erok an kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. An karahayan buot asin katotoohan nagsabatan. An kasuripotan asin katuninungan nagkugusan. An katotoohan nagsupang sa daga. An kasuriputan nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Taan kagurangnan man, magwawaras nin karahayan, asin ang daga, nyato magbubunga. An kasuriputan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan an sa iyang mga gira. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Ipinahayag ni San Pablo an sa iyang pagmundo sa mga taong daing nag-ako ki Kristo. Himation niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotoohan ang sinabi ko digdi, Kristo. Dai ako nagpuputik, nakikipagsaksi ang konsensya ko sa Espiritu Santo,
Naigwa ako nindakulang kamundoan, asin daing untok na kulog sa sakong puso. Ta ikakapamibig ko kuta na ako mismo ipatunod sa sumpa suway ki Kristo. Para sa mga tugang kong kadugo sa susog sa laman. Sinda mga Israelita, sa inda an kamugtakan nin aki, an kamurawayan, an mga tipan, an pagpautob kantugon, an pagsamba asin an panuga, sa inda an mga partiyarka, asin gikan sa inda an Kristo, kun sususugon an laman. Siya ang nasa ibabaw nin gabos, Diyos na inoomaw sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susok kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagka kakanan niya ang mga tao, pinirit ni Jesus na maglaog ang mga disipulo sa sakayan asin nag-enot siya sa ibong mantang pinapahali niya ang mga katauhan. Pagka umalik kan mga katauhan, nagtukad siya sa bukid, siblag sa inda. Sa pagpamibi, pag sinararom, siya na sana niya unduman. Ang sakayan harayo ng maray sa baybayon, pinasakitan kan mga alon, ta sungsong sa doros. Ikapat na turno ning pagtanog kan pagkabanggi. Nagdulok siya sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulos pagkakita sa iya na naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nasindak, multo, sabi ninda, asin sa katakutan, nagkurahaw. Tulos nagsabi sa inda si Jesus, pakusugaan sa indong buot, ako ini, day kamo matakot. Nagsimbag sa iya si Pedro, kagurangnan, kung ikaiyan, paduluka ako sa imo sa ibabaw kan tubig.
nagsabi, "Madya." Paghilig hali sa sakayan, naglakaw si Pedro sa ibabaw kan tubig, asin nagdulok kay Jesus. Alagad, pakailing kan doros, natakot asin nagpuon paglunod, nagkurahaw, kagurangnan ligtasan nako. Tulos, iginawgaw ni Jesus ang sayang kamot asin kinabit si Pedro. Ang sabi sa iya, kulang ang pagtubod, taano ta nagduwa-duwa ka. Pagsakat nindas sakayan, naghupa ang doros. Si mga nasa sakayan, nagsamba sa iya na ang sabi, totoo, aki ka kan Diyos. Mga tugang, an marahin na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita, asin maghinanyo kan humiliya. Namutan ko mga tugang, ngunyan an sa tuyang mga binasa sa ika-19 Domingo kang kalendaryo kan inang simbahan, mayong iba an padagos na pagparumdom sa satuya, nan kagurangnan danay nakikisumaro sa satuya. Ni sa katipisilan kan satuyang pagkabuhay, ni sa mga problema niyato, o kaya sa mga kasakitan kan satuyang pagkabuhay, padagos nakikidumamay sa satuya an kagurangnan. Alagad, an mamundo sa nata, nalilingawan ta an kagurangnan sa oras ng kadipisilan. Kaya, anong nangyayari? Sa paguna niya, arayo sa satuya ang kagurangnan. Alagad, ang kagurangnan, padagos nakikisumaro sa tuya. Kaya ini, nadangog niya to sa inot na binasa kan si Elias, pinaghumaan ning buhay ni Ezekiel, ning ulita, day siya nagkuyog kang kabutan ni Jezebel, na maggibo siya ning sala bilang propeta kan Diyos. Si Elias padagos nag-iwas sa salang kamabutan ni Jezebel. Kaya pinaghumaan siya ning buhay na gadanon. Kaya si Elias, nadangog niya to, nagdulag, nagduman sa bukid kung saan siya matago. Alagad, duman nadangog niya to, nan kagurangnan, yaon sa paghapot kay Elias, nag-aano kadigdi sa bukid. Kaya si Elias nagpahayag na sa biyaya kantabang ning kagurangnan, siya magpapadagos sa pagtabang sa mga tugang niyato na yaon duman na nagtitios hulikan pagmaindatang kaisipan ni Jezebel. Sa ikaduwang binasa, siring man, nadangog ta kay San Pablo, na siya padagos naghihinguwa na matabangan ang mga Kristiyano na mga Hudiyo, alagad, ningulikan sa iyang personae na enot sa gabos, siya sarong pariseyo, na mayong iba na nagdadakop kan mga Kristiyano, na ipinapapriso asin ipinapagadan ni Saulo. Nangunyan Pablo. Kaya namatian niya na may mga Kristiyano na day pa nagkukuyog sa saya, day nagsusunod kay Pablo. Dawa ngani siya nagbaklikan sa iyang pagkabuhay, padagos ang pagduda sa saya. Kaya sa sayang pagpangadji, padagos nakikisumaro ang satuyang kagurangnan na San Pablo na day siya magluya sa pagtubod. Ipadagos niya ang sayang pagturo kanda tanganing mamuklat sa biyaya ning kagurangnan asin sinda maging parasunod kan satong kagurangnan. Siring man sa Ebanghelyo, nadangog niya to, na pagkatapos kan pagbulong, pagtabang, pagtukdo kan sa itong kagurangnan, pinauli niya sa mga tao
Asin siya nagtukad sa bukid tanangadji. Habang siya nagpapangadji, sa mga apostoles, nagsakay sa baruto, tamaduman sinda sa lugar sa ibong kandanaw. Tasin ang kagurangnan, maduman man tamatukdo. Alagad, namalis siya ninda ang dakulong mga alon na anduros, kaya namatian ninda ang kadipisilan, kan pagbalyo tuman sa lugar na ito, ninghulikan alon asin duros. Di ninda na bisto, nan kagurangnan, nagsunod kanda. Kaya, una ninda, multo, kaya nasindak sira. Kan nagduduwa-duwa sila, nagkurahaw, ang kagurangnan nagsabi, siya at to. Kaya si Pedro nagsabi, kung ika iyan kagurangnan, kung ika an naglalakaw sa ibabaw kan tubig, bauya man ako, tuguti man ako, na maglakaw sa ibabaw kan tubig. Tanbot sabiyon ni Pedro, mamatian yaman ang paglakaw sa ibabaw kan tubig. Siring na ang kagurangnan, naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Kaya, inagdaning kagurangnan, madya. Alagad si Pedro, kan naglalakaw na sa ibabaw kan tubig, na so atensyon niya, nauda sa kanatong kagurangnan. Kundi so atensyon niya, sadto na kusog kan duros, na tinatamaan sinda. Kaya kan mamatian ni Pedro, so pag silong niya, so attention niya, buko na sa kagurangnan, saan namatian ni Pedro, luway-luway na naglulubog na siya sa tubig. Kaya siya nagbaoy sa kagurangnan, ligtasan man ako. Kaya ginawgaw ni Jesus ang sayang kamot, asin kinabit si Pedro, nan sabi niya, nagkulang an sa imong pagtubod, taano ta nagduwa-duwa ka. Pagkasakat nindas sakayan, ang duros nagpundo, naghupa, asin ang mga disipulos kaiba ni Pedro sakayan, nagsamba sa satuyang kagurangnan, nan sabi, totoo, aki kan Diyos. Namutan ko mga tugang, ang mga nadangugtang mga binasangunyan, padagos na ang danay sa pakisumaro kan kagurangnan, sa katahawan kan sa tuyang mga kadipisilan, o kaya sa katahawan kan sa tuyang mga kaugmahan. Kaya di nagpapabaya ka na to ang kagurangnan, iyusanayan. Takun kita nauugma, narurumduman ta sana, ang sa tuyang sadiri, nalilingawan ta kung minsan ang kagurangnan na nagtao sa satuya kan biyaya kung taano kita nag-uugma. Asin kung kita nagyaon sa kadipisilan, nalilingawan ta ang satuyang kagurangnan ng paguna ta, kita na sana ang nakakamati kan kadipisilan niyato. Narumduman nindo, so tiil sa pangpangkan dagat, sa English, footprints on the sand. Na anong nangyari? Kan nag-uugma sa lalaki na kaibaning kagurangnan, nabayat niya, upat na gira kan tiil sadto. Tadarwa kanya, darwa man sa kagurangnan. Kan siya mayaon sa kadipisilan, nabayad niya, darwa na sa nang gira kan tiil sadto ibabaw karaga. Kaya nagsabi siya, kagurangnan, sari na ka. Kanako nagugma, kay bata ka, nguwan na nagtitios na ako, nasa kadipisilan, ako na sana. Ano ang simbag ning kagurangnan? Di mo isik, kan ika nag-uugma, kay ba mo ako? Alagad kan ika nasa kadipisilan, inalsa ta ka, pinasan ta ka. Kaya, adarwang tiilnayan, bukuan kanimo, kanakuan ta bibit-bit ta ka. Amo yan namutan ko mga tugang, lugod tawan kita ning dakulong paglaom, asin pagrumdom.
nan kagurangnan padagos nakikisumaro sa tuya. Sa katao ning anong paman, kaugman o kadipisilan, ang kagurangnan padagos nakikisumaro kanato, kita ang nakakalingaw sa kagurangnan. Kaya namutan ko mga tugang, amuyan, di kita maglingaw sa pagpangadji. Ulit sa pakikisumaro ta, kan biyaya ning mahal na Diyos na nakikisumaro sa satuya. Lugod ang satuyang pagpangadji, padagos na magtaong kusog kanato. Ningulita sa satuyang pagkabuhay, sulimenti ang kagurangnan ang minataw sa satuya, kun hilingon ta sa pagtubod, kan puturo, kan satuyang pagkabuhay, sinik kinaban, sagkod sa kadian ning mahal na Diyos. Anong puturo ta kun kita nakakalingaw sa mahal na Diyos, kun kasaalan sana ang satuyang nahihiling? Anong puturo? Uda basang. Alagad, kun kita dawa nagtitios, nagsasakit, padagos kita, nangangadji, asin naghahangad ning tabang sa mahal na Diyos, asin kita nagigibo sa karahayan, sa satuyang pagkumbabaan, na kita nagigibo ning karahayan, amuman sanayan, an madar sa tuya, pag-abot kan panahon sa kamurawayan ning Diyos. Lugod namutan ko mga tugang, buko kita linalang ning mahal na Diyos para digdi sa ibabaw ning daga sana. Buko na kita mag-ugma sini ibabaw karaga. Kita sa dinguan ipinapaprepara ka na to na ang pagkabuhay ta sini kinaban dakulong bagay na amudi babasian kan pagkabuhay ta kung kita maggaling na sini ibabaw karaga. Daman kitang madadara ni usad na sintabo. Kaya nga ni sabi ka usad na narumduman ko na nagtuturo ka na mo, dabas ang ikang madadara, kaya pinag-ungan na mo adto. Ading gubing na mo, di basang na mo madadara? Ay sabi niya, amo sanayan, tadi pa man ako nakabot sadto, kung may mga gubing ataw usad. Ta kung may mga gubing, miglabapayan kang gubing nira, kung pirang taon. Kaya, sabi niya, udasad to material na bagay sa kadianing mahal na Diyos. Kaya, ansan, di na nag-iisip kung may gubing o uda. Buko na yan sa mga taong nasa ikaduwang buhay. Buko na yan nag-iisip kan mga material na pagkabuhay. Kundi, ang banal na pagkabuhay, kan sa indang pagkabuhay, sa biyaya ning mahal na Diyos, amo na sanayan ang kanirang pagkabuhay. Kaya namutan ko mga tugang, padagos na binimbitaran kita ning kagurangnan sa satuyang pakumbabaan, sa satuyang makinuyog-kuyog sa kabutan ning mahal na Diyos, amo sanayan ang madadarata duman sa ikaduwang buhay. Kaya, ang pagparumdom sa di ka na to, kan ebanghelyo ning kagurangnan, na ang kun kita magdadanay sa balaog ning mahal na Diyos, nabayad ta ki San Pedro, kan siya padagos na nagrurumdom, sinisilngan niya ang kagurangnan, san sa kanyang pagtubod, dawa sa tubig, naglataw si San Pedro. Alagad kan magduwa-duwa si San Pedro, buko na su kagurangnan su atensyon niya, sad tunayak kusog ka duros, luway-luway, naglubog si San Pedro. Kaya namutan ko mga tugang, kun an sa tuyang pagkabuhay, para sa kagurangnan, an kagurangnan, padagos, na iwawaras ka na to, an kusog, tangani magdanay kita sa grasya ning mahal na Diyos. Kaya di kita magparaog sa tentasyon, di kita magparaog sa mga kun ano-ano ang nasa isip niya to. Taan sa tuyang mga kaisipan na naapektaran kan tentasyon, kan sa tong kasalan, pagpara ulit-uliton man sana ang sa tong mga kasalan. Kaya di kita nakakahawas sa kasalan. Hulita, kung lalo na di kita nagkukumpisal kan sa tong mga kasalan, di kita napapatawad. Kaya amo yan, padagos kita
arayo sa satong kagurangnan. Kaya namutan ko mga tugang, habang kita makusog, habang kita nakakapagrapo pa sa kagurangnan, agadon ta, kuyugon ta ang sinabi ng kagurangnan na sulemente ang pagkukumpisal, mapapatawad ang satong mga kasalan, ang kasalan na pinatawad digdi sa ibabaw ng daga, papatawadon man duman sa ikaduwang buhay. Ang kasalan diri na pinapatawad sa diraga, tadi man yato ikinumpisal, di man mapapatawad sa kadean ng Diyos. Kaya pagparumdom ka na to ng kagurangnan, itinukdas ng kagurangnan ang pagkumpisal, tangani kita magpadagos sa pag-ayat kan tawad ning mahal na Diyos. Tangani kita, kung apodon man kita ning kagurangnan, makaabot kita sa kadean niya. Matindog na po kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Tubod ako sa Diyos amang makakamay, kaglalangkan langit asin daga, asin ni Jesu Kristo, aming buktong niya. Pinangidang ulit ang Espiritu Santo, namundag Ibet and Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na dagang asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kan ikatulog kong aldaw, na mabuhay niwat hali sa mga gadan. Suminakas sa kalangitan, natutuka sa tuon, ang Diyos amang makakamahal, Alleluia, mabalik sa paghukom. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santo, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay iwak nilang, sa pagbuhay na galing kasapuran. Amen. Pamibi ning banwaan, may pinakusog na pagsarig sa pagkamot kan Dios, na ansayang pagtabang danay narani, mapakumbaba kitang mamibi sa iya para sa tung mga kagadan. Ang sa tung simbag, kagurangnan, inanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi.
Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan, urog na sa mga bagyo asin katibaadan na inaatubang kan simbahan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibihi. Tanganing magpusog an satong pagtubod asin magkusog kita sa pagsarig sa presensya kan Dios sa tahaw nin mga kahorasaan sa roaldaw na pamuhay-buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibihi. Tanganing an mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat nin buhay, makaduong sa matuninong napailihan kan simbahan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibihi. Tanganing kitab gabus magin kasangkapan kan mamumuto na para ataman kan Dios asin mga paradara kan rangan ni Kristo sa mga naghehelang. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibihi. Tanganing ang mga paratubod na gadan magugma sa gudpaman sa langit nun na kapahingaluan sa presensya kan Dios. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibihi. O Diyos sa muyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan. Dangan padagos na magutob kan sa imong banal na kabutan. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po asin isusunod nan pagdulot kan mga atang. Tindog po.
Magpamibig kamo mga tugang tanganin sako asin an sa indong atang maakuman lugod kan Dios samang makakamahan. Akoon man lugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong simbahan na sa pagkairak binaras mo ang mga idinudulot asin mapangyaring gibuha na maging misteryo kan sa muyang kaligtasan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin matanos, dapat asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkairak, namutan mo an kinaban, sinugo mo sa mo, an paratubos man sana. Binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa aki. An pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na mapatimasang mi sa pagkasala ning dai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kang gabos na Angeles asin santos, nagpapahayag ning pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Diyos ning mga hukbo, ang langit kasi daga, ano kan simong kamukawayan, o sana, sa kaitaasan. Wala na ang nilatitig sa ngaran ng kagurangnan. Hosana, sa Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga tang namimibig kami, pabanala kan anbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa agkod sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya man ing kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi,
mag-ako kamugabos asin mag-inom kayni. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibonindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimayrak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pangsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganig malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkairak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berent na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigumaging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya sa imong Dios amang makakaman sa pagkasararo kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurabayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon kaugalian, nangangas kita magsabi. Aman niya mo Nayaon sa langit, panalo ang ngaran mo, magdako ang kahadean mo. Magyari ang buog mo sa daga.
siring na pinapatawag niya. Ang mga nakakasala sa muya, nasinaray kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkairak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Arepagin nga ansa mong mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyok susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Magluhod po. Uya, an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo, nagamagdagos sa kuyang harong. Alagad magdaram ka sana, asin an sa kong kalag, mauumayan.
Matindog na po. Mamibig kita. Kagurangnan ang komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako. Magligtas lugod sa mo asin kami parigoon sa ilaw kan sa imong katotohan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang Diyos magbendisyon sa indok sa gabos na langit nun na bendisyon, asin danay kamong maging banal, asin malinig sa sayang atubang. Balakid siyang nagwaras sa indo kan mga yaman kan sa iyang kamurawayan. Magulit sa indo sa mga tataramon ning katotoohan. Magtukdo sa indo sa maray na bareta ning kaligtasan, asin danay na magpayaman sa indo sa magturugang na pagkamot. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Bendisyonan lugod kamo ning Diyos na makakaman, sa ngaran ning Ama, asin ning Aki, asin ning Espiritu Santo, magdanay lugod sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.